Ang Bombo Radyo Philippines, fully digitalized, numero uno sa balita, komentaryo, drama, at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong number one at most trusted radio network in the country. Basta Radyo Bombo! Maupay nga Domingo ha aton ngatanan, mga kasangkayan namon ha kahanginan nga kanunay namon nakakaupod kada Sunday hiton kulop, ano, maupay nga pagpamati ngan happy birthday, no, ha aton bug-os nga Katoliko nga simbahan. Okay, yana kasi iton adlaw usa ka dako nga engrande nga selebrasyon hiton kasaurugan, hiton pagkunsad, pag-descend hiton aton Ginoong Dios Espiritu Santo, han aton mahal nga Birhen, kaupod han mga apostoles, basi matagan hin kaaram, hin mga regalo, pinaagi han Dios Espiritu Santo para makasangyaw, no, han maupay nga balita, an kamatuoran nga balita, kon diin dida pinangungunahan ito han pagtukod na han aton simbahan. Sanglit yana nga adlaw, dako gud nga grasya ug dako nga sinisiring pa selebrasyon an ginhihimo han aton simbahan komo yana Pentecost Sunday. Ayan. So, nakita man kamo it aton background, ano, ini nga aton programa, hiton aton Mission Possible han mga nagkikita yana ha aton Facebook Live. Nahimugso ini tungod han aton dako nga pagtuo ug pagsarig hiton giya hiton aton Dios Espiritu Santo. So, kung kitaon naton, ano, ha aton luyo, makita man kamo nga ha aton video nga ada dida gud. Paano ba iton, Brad Dabs, ano, makita man kamo. Iton aton background, ada gud an simbolo han aton Dios Espiritu Santo nga amo iton usa ka busag nga kalapati, no? So, karek sidngon, kita nga mga misyonaryo, kita nga baga naghihimo hin mga talagudti nga pagserbi han Dios, nagpapaluyo ha aton an Dios Espiritu Santo. Hiya iton nagdudumara, naggigiya, naghahatag hin mga pahimatngon, pagsagdon, inspirasyon, no? Basi iton ngatanan naton nga pagbubuhaton, magin kaaya-aya, ikalilipay ngan baraanon ha aton Dios Amay, Anak, ug Espiritu Santo. So, happy, happy birthday ha aton universal Catholic faith, no? An mga nakasimba na, maaram kita, damo na gud iton mga grasya nga aton nakarawat yana dida hiton selebrasyon han misa. An mga waray pa nakasimba, gin-aabi-abi kamo namon kinasingkasing nga pag-awhag ha iyo, dad-a an aton tanan nga mga membro han pamilya, naton mga kaparintihan, mga kasangkayan, nga magsimba gud yana nga adlaw. Kay yana, igsirimba nga adlaw, labi na kay Domingo, no, ngan may-ada pa kita dako nga kapiestahan nga ginse-celebrate hiton aton simbahan. Pentecost Sunday. Ayan, so, duha kami yana. Ako ngay-an hi Brother Sev, an iyo, syempre, sangkay ha kahanginan, ano, usa nga misyonaryo, pinaagi han sinisiring papaningkamot naton, paghalad hiton aton pobrehanon nga kinabuhi han Dios, no? Usa gihapon ini namon nga apostolate, tungod kay hi Brother Sev, ada man nahisakop ha Order of the Franciscan Seculars. So, usa ako nga Third Order Franciscans. So, kaupod ko hi Brother Arthur, no? Mga Franciscano kami ha Third Order. Usa namon nga tinutungtungan nga misyon, amo iton pagpasamwak, no? A gospel-centered life, pagpaambit han maupay nga balita, maupay nga sinisiring pa panuyoanan ha kinabuhi, pinaagi hiton mga oportunidad nga gin-abrihan ha aton han Dios. Ug natuod kita, no, nga ini nga programa naton ha Mission Possible kada Domingo hiton kulop, tikang ini han Dios, no? Gin-abri, ginhatag ini han Dios para may-ada man liwat hiya panahon ha kahanginan para man ha iyo, ngan han para han mga namamati o nakakabati hini nga programa ha radio airwaves, nga nakakakita dinhi hini nga aton Facebook Live naton nga program. So, han amon mga kasangkayan nga baga nagmamata na, tikang han ira afternoon nap, oo, mga nakapahuway na, gini-greet namon anay hin Happy Pentecost Day, ano, an amon mga ka-brothers ha Mission Possible, ha members ha Servant of the Holy Hearts, hi Brother Unisys, nga adto yana baga busy kay nag-aandam hit ira patron. Happy Fiesta ha mga kabungto, mga kabarangay ni Brother Unisys Miniano, dida ha Tanauan, no? Sugad man kan Brother Alex nga umuli gihapon ngadto ha ira ha Barugo kay patron gihap. So, talagang kuan gud yana it kapatronan. Oo. Hin-o pa ba? Siyempre, hi Brother Jeff, nga adto gihapon nagmimisyon hiton ha iya liwat mission station ha Salvacion, no? May-ada man gud kami mga kasangkayan, mga tagsa-tagsa ini nga mga mission area, nagkikirigta la kami ha simbahan, no? Pero kahuman ito, parehos man liwat han mga trabahoon han mga apostoles, kita ngatanan gin-iimbitahan panlakat, no? Pag-spread throughout the world, no? And multiply the good news. Siring pa, spread the good news ngadto ha aton mga kabugtoan. So, Brother Jeff, maupay nga kulop ha imo, and to all your kaupod gihapon it imo misyon dida ha Barangay Salvacion. And, of course, an amon big brother, oo, an amon maupay nga magluto ha panimalay. An amon Brother Arthur, nga ada yana natrabaho naman. Iba liwat ito it iya mga misyon ni Brother Arthur, kay it iya liwat pag-serve hiton mga nanginginahanglan hin medisina, no? Kay ada man hiya natrabaho ha usa ka pharmacy. So, kita mga kasangkayan, kun ano man it aton mga nahimumutangan nga pakabuhi or trabaho, amo ito it aton mga misyon, no? Himuon ta nga dili man naton kinahanglan maghimo hin mga dagko, mga sinisiring pa big event, para la kita makasiring nga makasirbi hin tiupay han Dios. Iton aton tagsa-tagsa nga panginabuhi, iton aton tagsa-tagsa nga propesyon, estado ha kinabuhi, mapa-estudyante ka man, mapakag-anak ka man, lolo-lola ka man, mapa-empleyado ka man ha gobyerno, ha pribado nga organisasyon, or kun ano la, mga negosyo, no? Basta buhaton mo ito nga may-ada kaangayan nga paghunahuna or paghinumdom nga ikaw nagsisirbi han Dios. Butangan mo hin bug-os mo nga gugma hit imo pagserbi, labi na hiton mga kablas, naghihimo ka na hin 100% nga ikakalipay nga misyon para han Dios. Kay kun hain kita gintanom or ginbutang han Dios, amo ito aton mga misyon, no? Siguro han iba la nga may-ada pa extra time or may-ada pa mga calling, aside hiton ira tagsa-tagsa nga trabaho, amo iton may-ada mga gurugud taragudti nga mga apostolate. Basi maka-extend pa gud, makahalarom pa hiton pagserbi han aton amo, an aton master, an aton Lord, nga nagbilin ha aton hin damo nga mga talento, naghatag ha aton hin mga damo nga mga grasya, mga resources. Nga ini nga tanan kasi diri ini aton, an tag-iya ini an aton amo. Ginpahuram la kita hini, ginpabantay la kita hini, basi magamit, no? Magamit basi pagbalik niya, maabot hiya it iya ginbilinan, malipay hiya kay damo iton iya, damo iton imo nahimo or naandam para ha iya. So kita, nag-iimbitar kita, ano, ha mga namamati yana, Kun ano man it may-ada kita mga talagudti nga mga butang nga aada ha aton, may it be mga garamiton or talagudti nga kwarta kay nagtagan kita hin abunda nga grasya, hibaro, talent, kun ano la nga mga kapas nga may-ada kita nga regalo tikang ha aton Dios Espiritu Santo. Ini hiya nga tanan, they are meant, no? They are meant to be used to serve God, to glorify God, to make sure that we proclaim the good news using our talents, our resources, kun ano't may-ada kita, ngadto ha aton mga kabugtoan. Kay ini kasi nga tanan, mga kuan la ini, sinisiring ko pa kanina, mga ginbilin nga garamiton naton, no? Para pag-ulpot han aton tinuod nga amo, kumita hiya nga may-ada kita mga agi hiton iya mga katumanan, hit iya mga commandments or mga sugo, no? So, we are really encouraging, labi na yana kay birthday hiton aton faith, sinisiring pa piyesta yana hiton aton simbahan. Kita nga tanan gin-aawhag nga magmisyon, no? Kita nga tanan gintatagan hin pagkakataon nga magsirbi, magbulig ha aton simbahan. Okay? Kun ano-ano la it aton mahimo para ha aton pagtuo, pwede kita bisan ngani maglimpyo ha simbahan, mag-volunteer kita paglimpyo. Okay, okayhan na ito kaduro. Bisan ngani maglektor, paragbasa, labi na hiton mga tawo nga natagan hin mga gift hiton speaking, no? Ayaw naton sayanga. May-ada ngani kita usa nga sangkay, no? Makitawo, mahilig hin kabataan, maupay hiton community relations. Special mention to Ate Rosalia Potestad. Oo. Usa gud ini hi Ate Sally, namamati yana hi Ate Sally ha aton. Usa ini ka, usa ka magiliw nga katekista and former gihapon nga public servant ha aton barangay. Matuod man gud tungod kay may regalo, may gift hi Ate Sally hiton pakitawo, pakigsangkay, pagtutdo, labi na hit may kasingkasing ha kabataan, iya gud man ito gingamit para magin maupay nga katekista, no? And damo pa nga iya ginseserbihan. So, God bless you, Ate Sally, Rosalia Aheto Potestad. Thank you, Ate Sally, for always listening, ano? And I hope magin guest ka liwat namon didi puhon. Kaupod an mga kasangkayan naton dida para baga mag-share gihapon kita hiton aton pagkatekize kita ngadto hit aton mga mamarati. And another, of course, bangin naman ini mga limtan. Last time, waray ko gud ini ka-mention hin tiupay, an aton usa nga sister nga talagang dedicated gihapon it iya prayer life, it iya mission life ngadto ha ira lugar. Maupay nga pagpamati. Good afternoon, Sister Milagros Tan. Sister Mila, finally, nabasa gyud nako kay adi gyud sa comment. Thank you, Sister Mila, for always supporting iton aton mga misyon. May-ada pa ako igharatag ha imo nga mga prayers, ano? May the Lord bridge ha aton nga maipadara na ito nga mga prayers para moliwat it imo misyon ngada it iyo lugar. So, blessed Sunday and happy Pentecost Day ha iyo po, Sister Milagros Tan and Sister Rosalia Aheto Potestad. Right? Nga syempre, ini nga aton yana programa, diri ini maupay kun waray kita kasugbong, kaabaga, kaupod. So, yana, maiha-iha gihap ini hiya baga naka-join ha aton tungod kay busy hiton iya liwat pangiskwelahan, maaram man kamo hiton adi na hiton ha taas na nga year, medyo damo na it trabahoon. But in spite of that, eto na po, nagbabalik. Oo. Nagbabalik nga diri gud ni, syempre, kakalimtan niya it iya commitment, no? Hiton iya pagsirbi hiton misyon. So, ladies and gentlemen, again, I would like to give to you ini naman nga aton usa pa nga brother, hi Brother Dave. Brother Dave, huruhalaba nga message ngan greeting sa aton mga mamarati. Okay, so, maupay na kulop ha aton nga tanan. Sugad man an akon igkasi Waraynon. So, maupay na kulop kay aadi kamo yana, naghahatag hin kuan, naghahatag kamo hin oras or panahon na makapagmanungog hini na amon programa. So, actually, nagpapasalamat kami sugad man kay kadamo an mga kuan ba, iyo mga trabaho, pero adi la gihap kamo naghahatag hin oras para la makapamati hini na mga mag-upay na mga pulong tikang han Dios. Tapos, sugad man gihap, nagkukuan gihap ako ngadto han akon mga kuan, kasangkayan, na napausa ngani iton hira ha akon na sugad kay ano daw kuno busy, kuan, danin ngani gihap ak nali-late. So, nali-late. So, amo ini it akon bagan, siring pa man it akon bagan nakakabisihan. Sugad. Tapos, amo gihap ngadto han akon mga kuan, mga igkasi taga Tabon-Tabon. So, damo gihap ngadto it nanunungog. Belated happy fiesta. Yes, oo. So, damo gihap na salamat an iyo gihap pagsuporta. Yun po. Ayan, oo. So, baga gud man hi Brother Dave kasi damo la it iya baga mga kinabibisihan, ano. Ganun talaga ang buhay, no? We really have to make ourselves busy habang kaya pa hiton aton panlawas ngan panhunahuna, di ba, Brother Dave? Yes. Oo, maging produktibo kita, ano? Basi magamitan hiton mga, siring pa, regalo hiton Dios ha aton para man hit aton kabubuwason. Yes. Labi na hiton pag-eskwela. Ngan, syempre, para liwat hit aton mga misyon, ano? Pero kun damo it im nabibisihan, pero ayaw gad liwat pagnalimti an Dios. Makagsimba kita, makapag-daily, pag-daily ba, pag-rosary ba, pag-rosary, permanente naton ton, kay siring pa man, always naton ton hiya dapat aton buhaton kay protection ha aton, kuan, protection ta aton, like, sugad kun maglalakat kita. So, amo gud ton it aton always naton na, kuan, pangangadi it pag-rosaryo. Yan. Yes. Oo. Speaking of iton nga mga bisan busy, ano, dapat may-ada gud kita igbubutang para hiton aton Dios, no? Kay diri rason iton kalibutanon nga kabaraka nga aton babayaan an Dios. Makaharadlok iton kon maagaw kita han kalibutanon nga kabaraka, nga to a point nga tungod hito nga aton mga kabisi, mamatay an grasya nga gintanom ha aton han Dios, no? Yes. May usa iton, kun baga naka-remember kamo, mga kasangkayan, an parable of the sower, an seed ngani, nga nagsasabrag an usa ka mag-uuma han mga buto, no? Iba la nga mga tuna nga klase. Nahingadto han batuon, nahingadto han tunokon, nakadto gintuktok han mga ibon, gintuka, nga nakadto han maupay nga tuna. So, maaram kamo, usa ngadto nga nasabragan han mga seeds, nakadto han tunokon, no? Tumurok anay, baga tumurok anay an seeds makadali, pero han pagtubo na niya, nakadto kasi an mga tunokon nga banwa, nasakal, no? Nasakal an seeds, an tanom, hasta nga namatay. So, waray makatubo. Waray gud nakabunga. Oo, nakatubo kadali, pero waray nakabunga kay nasakal han mga tunokon ug mga iba pa nga mga banwa nga nakada. An reflection iton adto is may mga kabugtoan naton kita, no? Mapeligro kita hiton nga kumarawat kita, nakabati kita han maupay nga balita, an nagkarawat kita han Dios, pero tumubo kita, no? Siring pa, nagsunod anay kita. Pero dida han umabot na han kabaraka, han mga kalibutanon nga mga responsibilidad, kalibutanon nga mga, sinisiring pa, mga buruhaton, kalibutanon nga mga pag-engganyo, kahilayan, karisyuhan, napara, nawara ngatanan an aton pagserbi han Dios, kay nadara kita, nasakal kita han mga kalibutanon nga kabaraka, no? So, diri gad maraot nga may-ada kita mga ginbubuhat nga mga responsibilidad ha kalibutan, kay tinuod gud man, aanhi pa kita, kinahanglan naton gihap maningkamot para mabuhi, pinaagi han giya han grasya, pero diri gud dapat naton kalimtan an Dios, no? An pag-ampo, paghimaya ha iya, pag-alagad, pamalandong. Unahon gud hiya, san-o an mga kalibutanon nga mga buhat. Di ba, Brother Dave? Yes. O, salit dapat, kun mahimo, ha aton tagsa-tagsa nga kinabuhi, aga pa la, sayo pa la, samtang ka baga diri ka pa natrabaho. Natrabaho. Kun nakakasimba, giuupayi, no? Kay alas 5:30, may-ada naman iton misa. It iba ngani alas 5. So, magmamata hin sayo, mangadto gud han Dios, ngadto ka han Dios mamahaw. Sa tapos, pira man la iton, usa ka oras, usa ka oras. Pag-ampo ngada, alas 6 or alas 6:30, makakauli ka naman, no? So, at least, diri gud at least, the best gud. Kay gin-una mo anay an Dios, pakig-istorya, pag-ampo, pasalamat, paghalad han imo kinabuhi hito nga adlaw. San-o magtrabaho hin kun ano-ano pa ngada nga mga buruhaton. At human ka na ha iya, may grasya ka na, may kusog ka na, yana pwede ka na maghimo han imo mga misyon, an imo mga trabaho. An imo pa lugod mga trabaho nagigin sagrado na kay binendisyonan ka naman han Dios. Di ba, Brother Dave? Ikaw ba, Brother Dave, naghahatag ka ba hin sugad nga importansya? Paano mo ba ginsisingit hiton Dios sa kabila hit imo kabisihan hiton imo kinabuhi? Okay, so kun nabi-busy man, pero dapat magkuan ka liwat, magsiring pa man, imo liwat kuan, like kun waray ka makagsimba, dapat imo liwat makaghatag ka liwat hin kuan, oras, imo liwat pun-an liwat an imo kulang. So, sugad an pagsimba, tapos an pagrosaryo. Okay. So, dapat, ano, kumbaga, may-ada man gud diri malikyan, ano, nga talagang nakukuan gud kita nga naiipit hiton oras. So, bisan hiton kahuman, no? Kahuman. Makadto gud ha simbahan. Makadto simbahan. Oo, pero iton mga extraordinary na gud ito. Yes. Kumbaga, diri na gud na nakukuan, no? Mas mahusay gud talaga kun waray la, unahon mo gud an Dios. Unahon an Dios. Oo, an Dios gud. Kumbaga, naiipit na gud, may-ada gud ka mai-insert, mai-insert para ngada hiton ha iya, no? So, ikaw, Brother Dubs, bis kahuman mo't imo baga kuan, nahapit ka gud gihapon? Oo, nahapit liwat ako ha simbahan, sugad. Tapos pag danay ak nakakagrosaryo na la gihap ako ha simbahan, adto na la ako nakakagrosaryo. Okay, kay ano, Brother Dubs, baga hin kinahanglan mo gud umagi ha simbahan kada adlaw? Ano-ano't may-ada hiton? Para ako, kay akon la kuan, experience ba. Kun diri ako nakakagsimba, para akon bagan kulang it akon kuan, adlaw na diri nakakakadto ha simbahan, diri nakakapag-ampo. Kasi it pag-ampo, usa talaga ito na importante. Dapat unahon naton an Dios kasi an Dios hiya la ito na naghahatag hin kinabuhi naton. So, kun makuan ba, kun diri kita tagan na niya hin kuan ba, hin panahon ba na makapag-ampo, diri naman gihap naton ton mabubuhat it aton mga buruhaton, like it aton mga trabaho ba. So, tagan talaga naton hin kuan, hin time an Dios, kay hiya gud talaga naghahatag hin kuan ha aton, hin Okay. Kusog. Karuyag sidngon, may-ada man kita buhaton, ano, waray ngani ito bendisyon han Dios, an imo mga trabaho kawang la, no? Yes. Empty. Empty. Baga la hin, adi la ha kalibutan, diri ka nakakapakusog hiton pagkasagrado hit imo kalag, ngan hit imo mga grasya nga mga buruhaton, no? So, kinahanglan talaga, san-o nagbubuhat, ginbebendisyonan anay han Dios. Yes. Ginbe-blessed anay ngan, an pinakaimportante kay ano, nakada kita hit simba, pagsimba, an makapag-unite kita han dugo ngan hiton lawas han aton Ginoong Hesukristo. Labi na dida hiton pagkarawat naton han sakramento han Eukaristia. Eukaristia. Kasi amo ito an bread of life, an tinapay han mga anghel, an dugo ngan han lawas han aton Ginoong Hesukristo nga mag-uusa ngadi ha aton. So imagine that, mga kasangkayan, kon daradara mo iton Dios bug-os nga adlaw ngada hit imo lawas, it imo kalag, it imo iton mga trabaho, it imo iton mga buhat, aada an Dios. Kay nag-unite ka gud, you are in communion with Him. Amo ngani ito nga ma-communion ka han sagrado nga Eukaristia. Basi an Dios mag-usa, no? Gin-aabri mo it imo kalugaringon para hiya iton magdara, maggiya hiton imo bug-os nga adlaw. Yes. Sanglit, sugad ka importante. I would like to make use of the word importante nga ha makasimba gud kada adlaw, no? Damo man it aton simbahan, abri man it aton simbahan, aada man, nagmimisa man it aton mga minahal nga kapadian, it aton pagkadala, no? Pagselebrar, pagduyog hiton adlaw-adlaw nga sakripisyo nga paghalad han Dios. Kahuman iton, iba it imo kinabuhi. Labi na, nasiring pa hi Brother Dubs, kon nakakapagrosaryo na hiya didto ha simbahan, atubangan mismo han tabernakulo, han altar. Remember iton prayer, no? Aada gud didto ha Biblia, no? An mga tawo nakadto gud han templo para pag-ampo. Kay adto an urukyan han Dios, no? Sanglit it aton mga balay dapat may mga altar, no? Dapat may mga altar it aton mga balay, kay iton altar, amo ito an urukyan han Dios. Ada, baga iton templo ha aton balay. Diri ito, diin-diin la, no? May-ada gud kita espesyal nga lugar ha aton balay para han aton arampuan, iristoryahan naton han Dios. So, kon mahimo, may-ada gud dapat urukyan han Dios ha aton panimalay, basi an grasya, an haligi han iya pagpanalipod, maitukod ha aton tagsa-tagsa nga panimalay. No? So, with that, malipayon kita, no, nga natukod iton aton simbahan. Simbahan. Gintagan kita han lugar han Dios, pinaagi han Dios Espiritu Santo, nga may-ada gud, sinisiring, tinikangan han hibaro han aton pagtuo. Kon diin an aton simbahan, amo ito an naggigiya ha aton kon paano kita dumuyog ngan mas mahirani pa hiton Dios, no, it iya kaburut-on ha aton. An siring pa ngani it aton sangkay nga nakikita yana, medyo makuri la basahon it iya ngaran, pero amo na ini hi Javier Marlis. Oh, so, nasiring, ini man gud nga aton mga Facebook, ano, mga high-tech it mga names. So, Javier Marlis, nasiring ngadi, "Happy Pentecost Sunday." Oo. "Happy birthday, Holy Catholic Church." So, thank you, Javier Marlis, hiton imo pag-greetings, ano, ha aton mga mamarati yana. And I know today is really, really a great, a big celebration ha aton, no? Labis na kay yana iton paghinumdom naton kon diin nagtikang an pag-unsad han Espiritu Santo han mga apostoles, han Mahal nga Birhen, basi magtikang pagsangyaw, pagproklamar han maupay nga balita. Di ba, Brother Dave? Yes. O, ikaw ba, Brother Dave, ano ba iton, ha imo, ano ba iton role han God the Holy Spirit hiton usa ka magtotoo han Dios? Para ha akon, an pagkuan han Holy Spirit, bagan, kuan, baraan nga, kuan, Espiritu han Dios na nagpapanalipod ha aton pagsisimba, tapos pag, kuan, like, ito na pinakahataas na, kuan, han Dios, han iya pag, like, han, kuan, dito ira pag, di ba ha simbahan may-ada dito na bagan kalapati ba? So, bagan simbolo iton han Holy Spirit. Yan, oo. So, iton ato, iton Holy Spirit, ano, dida hiton Holy Trinity, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Diyos ito, God the Holy Spirit, an sinisiring ni Brother Dave nga nagbabaraan han ngatanan. Okay, nagsa-sanctify han ngatanan. Ito, amo ito kuno an sinisiring pa, an Diyos Amay, an naghihigugma, an Diyos Anak, an ginhihigugma, an Espiritu Santo, ada't butnga amo an gugma, no? An gugma, no? An Santisima Trinidad, nagbubuo han gugma. So, God the Holy Spirit really is a gift, no? Is a gift giver. Sanglit, may-ada iton sinisiring nga mga seven gifts of God the Holy Spirit nga dapat naton baga tigaman ngan aroon. No, kay tagsa la ito't nangangaro or bisan ngani kita danay, baga diri kita baga nakakahinumdom pagpangaro hini nga regalo han aton Dios Espiritu Santo. Usa ngada nga ako nahihinumduman hiton regalo han Dios Espiritu Santo, iton gift of wisdom. No? Iton wisdom, divine nga kaaram nga unta kita nga mga sinisiring pa, mga anak han Dios, iton aton dapat binibiling, no? At iton wisdom kasi is, an binibiling iton niya is higher form of grace, hiton pag-glorify hiton God, pagbiling han gugma, kamatuoran, ngan kaaram, para maghimaya naton an Dios. Amo ito't wisdom. Iton wisdom kasi kaaram kon paano naton mapapalipay an Dios. Kaaram kon paano na, ano ba iton importante ngan eternal. No? So, maaro kita hito han Dios Espiritu Santo, nga ibutang ito niya nga grasya ha aton kinabuhi, basi ngatanan naton nga pag-intindi, ngatanan naton nga pangisip, maka-focus, makasiring pa, maka-pinpoint ngadto hiton diosnon nga mga pamaagi or mga heavenly things, no? Mga eternal things. Diri dapat la an worldly la, ano? Kasi dapat it aton mga pamalandong kanan divine, no? Ginigiyahan han Dios Espiritu Santo nga magin baraan iton aton pangisip, iton aton pamalandong. So, an usa ito dida nga paagi para maabrihan iton nga aton mga pamalandong, magbasa kita han baraan nga scripture, han Biblia. Kay ada dida ngatanan. Gin-reveal dida ngatanan kon ano an kinahanglanon han aton kalag. Ginsurat na ngada ngatanan, tikang han Old Testament ngadi han New Testament, kon anhon naton, sinisiring pa, paghigugma han Dios pinaagi han kaaram han iya mga ginpapatuman ha aton. Naaada naton mababasa ha Bible. Ikaw ba, Brother Dubs, do you love to read and listen to the gospel para baga mapahalarom pa iton imo gugma han Dios? Yes. Ginaano mo ba iton pagpahalarom hit imo gugma han Dios? Dapat may-ada sinisiring nga pag-intindi ba? Kay kon di ka maaram umintindi, di ka lagi di masulod ha imo kasingkasing an gospel or an imo pagbabasa han didto na, kuan, Biblia. Sugad. So, paano, ano ba, may mga prayers ka ba nga ginhihimo? San-o baga, ano ba't imo baga mga ginbubuhat, Brother Dave, para baga iton imo pagpamalandong magin sakto, magin halarom, magin baraan? May-ada ka ba baga gin-aampo or gingigiya hiton imo kalugaringon? Oo, sugad didto na pag-rosaryo. So, magrorosaryo anay, tapos amo na, pagkatapos han rosary, magre-read na han Biblia. Tapos, So, ada gud hiton meditation, ano, ngan contemplation, ano. Mas mahusay kasi kon iton imo pagpamalandong, gin-uupdan mo gud hin prayer. Prayer. Oo, kasi iton prayer kasi, kuan gud ito eh, you are opening your soul, mind, heart, body, and soul. Gin-o-open mo han grace, han Holy Spirit. Yes. Basi iton maka-connect ka ngadto han mga pamalandungon nga baraan. Baraan. No? So, diri la iton kabasa-basa la, ka-memorize la, baga ka la hin mechanical or technical, baga ka la hin, dida hin, kumbaga ha kuan, baga ka la hin mekaniko. No, it should not be. Dapat may soul, ngan may spirit. Spirit. Ngan nasiring hi Brother Dave, para mahan-ay ito nga soul ngan spirit, ada ito naaabri hiton contemplation and meditation, pinaagi hiton pag-ampo. Pag-ampo. Tapos magkakanta han Come Holy Spirit. Ay, kay ano baga importante ito? Importante ito kay para gihap masiring pa man, Come Holy Spirit. Bagan kuan ha imo, dumaop an Holy Spirit ba, para maupay an imo pag-ampo. Magin magiya ba, waray makasamok ha imo, kasi aada naman an kuan ha imo, aada nahasakob an imo, an kuan, Holy Spirit. Tinuod iton, ginsiring pa la iton kanina nga, if you invite the Holy Spirit to come into you, and then let the Holy Spirit shine into your heart, in imo dughan. Nasiring kanina, pakadi, Dios Espiritu Santo, ngan lamragi ini nga akon dughan, no? Tanggala ini nga mga kasisidman ha akon kasingkasing, mga kahadlok, tanggala an mga hilo ni Satanas nga ginbutang niya ha aton kasingkasing. Basi an lamrag han Dios, an Dios Espiritu Santo, magsiga, magsiga kita, no? We become the light of Christ to other. So, amo iton. And I think, Brother Dave, siguro bago iton magtawag, ano, pagtawag han Dios Espiritu Santo, ano, importante gihapon nga an disposisyon han aton kalag ready. Ready. Andam, ngan an usa ka pinaka-requirement para magin andam hiton imo kalag pagtawag han Dios Espiritu Santo, amo an pagpaubos. Pagpaubos. Kay ano kaya, Brother Dave, nga iton pagpaubos, very important nga requirement kon kita nag-aampo nga nag-iimbitar han Dios Espiritu Santo? Siyempre, ada makikita an imong pagiging simple ba, humble. Kasi an pagkuan talaga, pag-ampo, kay dapat diri talaga masiring na magpapahataas. Dapat maaram kita magpaubos. Yeah. Tinuod, ano? Kasi nasiring, diri mo makakatagpo an Dios, kundi adto la han agianan han pagpaubos. Pagpaubos. No? And the door, the gate of heaven must be very low, that only the humble people, the little people, the childlike people, Yes. the poor in spirit people can enter heaven. Yes. So, importante nga limpyuhan gud an mga garbo, an aton mga pride, iton pagkita naton, aton kalugaringon nga makuan kita, tanggalon ito naton, magpasaylo, magpaubos. Magpaubos. Amo ito't mga ginlilimpyo, no? Labi na didto hit pangumpisal, no? So, importante nga malimpyuhan anay an urukyan han Dios Espiritu Santo kay makarawod iton. Kon sumulod an Dios Espiritu Santo ha aton ngan ada pa an kahugaw, kamabaho, kaulodon, hit aton sakob, hit aton kasingkasing tungod han mga sala ngan mga hilo nga dara han aton kaaway. So, makaarawod, no? So, we have to clean that one. And one of the aton bubuhaton, ano, is go to confession. Yes. Pangumpisal. Pangumpisal. Para malimpyuhan an aton, an balay han Dios Espiritu Santo. Ngan it aton kasingkasing, an aton konsensya, no? Yes. Baga maihalad naton han Dios an aton mga pagkukulang, mga kapalpakan, mga sayop, ngan makapangaro kita han iya pasaylo. Malimpyuhan ini nga aton dughan, kasingkasing, han iya baraan nga tubig ug dugo nga umagas dida hit iya iliran, no? Yes. The blood and water which gushed forth from the heart of Jesus cleanse our heart gihapon, no? So, para pag-ukoy han Dios Espiritu Santo, talagang fitting na nga makakuan na hiya didi ha aton kinabuhi, makasulod na hiya, no? So, amo ito nga mas mahusay, di ba, Brother Dave? Kon nag-aampo, san-o baga naunhan an pag-ampo, nag-ampo anay hiton pagbasol. Pagbasol. Or we call that act of contrition. Ano ba iton nga act of contrition, Brother Dave? Ada iton dida an, like, an sugad man an sinisiring, sir, na pagbasol. Yeah, an kuan, di ba? Kasi, "Oh my God, I am heartily sorry for having offended thee, and I detest all my sins, because I dread the loss of heaven and the pains of hell. But most of all, because they offend you, you who are all good and deserving of all my love." Yes. So, amo iton nga, kinahanglan gud kita, san-o kita mag-pray han iba, dapat may-ada pagbasol. Yes. Pagbasol anay an mga sala. Pagbasol aton nga mga nabuhat na mga sala. Ngan magpaubos anay. Yes. Ngan kahuman hito, pwede na kita mag-urounhan han aton mga pinapangaro. Yes. So, sugad iton, importante iton pagpaubos. Okay, nasiring kasi may-ada kita nga di, Brother Dave, mga talagudti nga mga notes, ano, nga siguro aton la ini basahon para baga makadugang liwat hiton aton mga mamarati kon ano ba iton sinisiring nga Pentecost. So, ala, yana man gud ito nga adlaw aton ginse-celebrate. So, nasiring, what is kuno Pentecost? Ano ba kuno iton nga Pentecost, no? Pentecost ngay-an, mga kasangkayan nga namamati, which is yana, no, Pentecost Sunday. An iya iton meaning is 50th day. Ika-50 nga adlaw, no? Tikang han, ano ba, an pagsaka han Dios, no? An 50th day is the one of the most prominent feast days in the Christian calendar. It is often referred to as the birthday of our church. It marks the day nearly 2,000 years ago when the Holy Spirit descended upon the apostles who had been living in fear for 50 days following the resurrection of Jesus Christ on Easter Sunday. So, 50 days kahuman han Easter Sunday. Oh, ato diay, no? So, kahuman han Easter Sunday, an pagkabanaw han aton Ginoong Jesucristo, maihap kitag 50 days, 50 ka adlaw, ada dida an Pentecost. Pentecost. Oo. Ato nga ika-50 ka adlaw, kahuman han Easter Sunday, an pagkabanaw han aton Ginoong Jesucristo, kumwada, kumunsad an Dios Espiritu Santo didto ha upper room, an may-ada nadahunog nga nabatian nira, tapos may mga dila hin kalayo nga tumugdang ha ulo han aton mahal nga Birhen, dida han mga apostoles, didto ha upper room, kay nakadto ngay-an hira nag-aampo, no? Nag-aampo. So, dida, amo ito iton Pentecost, ika-50 ka adlaw, tikang han Easter Sunday, tikang han pagkabanhaw han aton Ginoong Jesucristo. Ngan amo ito birthday han aton simbahan, Brother Dave. Kay dida, kay ano birthday? Kay ano? Dida, ini nga Sunday, ini nga nagtikang an pagpasamwak na an pag-preach han maupay ngan kamatuoran nga balita. Yan. So, emboldened by the Holy Spirit, the apostles set forth to tell all people, no? Pinaagi han Dios Espiritu Santo, an mga apostoles nangagyakan han tanan nga mga tawo in Jerusalem nga nabanhaw na an aton Ginoong Jesucristo, no? They tell the people of Jerusalem of the resurrection of our Lord Jesus Christ. Ug an maupay pa ini, an misteryo ini, ano, an grasya ini is iba-iba nga mga tawo, Brother Dave, nakada, iba-iba an mga yinaknan, tikang ha Ehipto, iba-iba nga mga lahi an nakada. Pero napausa hira kay an mga apostoles nakagyakan han ira mga yinaknan. Kay nagsigon nakasabot, no? naka-understand, may-da wisdom, pinaagi han Dios Espiritu Santo, in spite han iba-iba nga mga yinaknan, nga diri unta iton maintindihan, ano? Pero pinaagi han Dios Espiritu Santo nga kumunsad han mga apostoles, han mga iba-iba nga mga lahi nga mga tawo nga aada dida, nangagsabot, nakag-intindi an ira pamati han pagyakan han apostoles, han ira mga tagsa-tagsa nga mga kayakan, mga yinaknan. So, nakaintindi. So, that's the power and the gift of God, the Holy Spirit, no? You can speak, you can translate understanding ngadto hiton iba-iba nga mga tawo, iba-iba nga mga lahi. Nakakakuan, nakaka-connect dayon, no? So, that's the sign, no? So, usa kasi nga gift hiton Holy Spirit is understanding. Usa pa ngada, knowledge. Ngan usa pa ngada, wisdom. So, ito nga tanan i-combine ngani iton, ada gud dida hit pagsabot, no? Pag-aram, paghibaro, nga naiintindihan naton an larang ngan kaburut-on han Dios, no? Kon ada an Dios Espiritu Santo. May-ada kita mutual understanding dayon. Yes. So, amo ito, no? All nationalities kuno hito dida nga lugar present could understand them in their own mother tongue. Imagine that, an Dios Espiritu Santo nag-abri han ira mga pang-intindi, no? Basi an ngatanan makaintindi han pagsangyaw han maupay nga balita. So, kita ngay-an, kita nga mga nagpi-preach, kita nga mga nagmimisyon, Brother Dave, para dumukot, para kita maintindihan han aton mga gintututdoan, ginyayaknan. Before we do preaching, before we spread the gospel, before kita nagyayakan, we invite first God, the Holy Spirit, to dwell in us so that our listeners, by the grace of God, the Holy Spirit, can understand what we are trying to proclaim to them. Yes, para makaintindi hira, makasumulod han ira kasingkasing. Correct. Han pagpasamwak han maupay nga mga balita tikang han Dios. So, ha mga teacher, yeah, hi Brother Dave kasi ada man ini hiya mga teacher nga mga field. Dapat ngay-an, Brother Dave, san-o nagtitikang hi ma'am or hi sir pagtutdo hin iya mga lessons, yes, para maintindihan han kabataan, para tumuhom ini ngadto han isip han kabataan, dapat ngay-an nagpi-prayer anay han God the Holy Spirit. Okay? Damo iton nga mga prayer, may-ada iton prayer han God the Holy Spirit nga Veni Creator. Yes. Yan, oh. Bilnga ito niyo, ito nga Veni Creator, may-ada gihap pag-ampo han Holy Spirit. Ay, ito nga Come Holy Spirit, bisan ito nga Come Holy Spirit nga song, pwede ito naton gamiton san-o kita nagtitikang hiton aton panyakan, panutdo, pagklase. Or ito nga ngayon, "Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful and enkindle in them the fire of thy love." O, iton, usa gihap ito nga prayer, o, nga pwede naton magamit san-o kita nagti-teach, san-o kita nagyayakan, nagsi-speech, or naghihimo hin mga proclamation nga klase nga misyon. Ba? Ikaw ba, Brother Dubs, paano di nag-i-intern ka man didto ha usa nga school? Ano ba't imo binubuhat in preparation san-o ka nagtututdo? Actually, nagpe-prayer. May dako ton dara-dara na rosary. Maaram ton it akon mga co-intern. So, may dako, always talaga may rosary ko. Okay. Adi ko, ana, akong kamot. Or ngadi la ha akon wallet. Kasi pag nagkakapot kita hin rosary, pirmi naton naka-holding hands si Mama Mary. Yes. Bagan confident ka na makagtutdo, makapagsamwak han maupay na mga kuan, mga butang ba, maupay na mga kuan, mga leksyon ngadto han mga bata. Correct, no? So, dapat prayer gud anay, no? We call, di ba kamo maaram, mga kasakyan? Ini nakuha ko ini diyan, aton pagpakumpirma. Oo, dapat nakapagpakumpirma na kita, ha? Confirmation. Everybody nga namamati yana, samtang buhi pa, no? Samtang malaksi pa, May-ada pa pagkakataon, ayaw gud kamo pangalimot pag-check kon nakumpirmahan na ba kamo o waray pa. Kay kon waray pa, magpakumpirma kita, no? Kasi iton pagpakumpirma, kanan pagpadig-on ito han aton pagtuo, pinaagi han pagpakusog han presensya han Dios Espiritu Santo ha aton kinabuhi. So, pagpakumpirma kita kay basi maabrihan pa iton aton kinabuhi hiton mga grasya han Dios, ngan makabati pa kita hin makusog han mga giya han Dios Espiritu Santo. So, mas mahusay nga makumpleto naton an sakramento, kay ini mga regalo ini nga grasya han Dios sa aton, nga kaya man naton ma-avail, makuha, kay an simbahan ready man to give all these things, no? So, amo iton, importante hiton nga iton yana kasi daw kuno nga panahon, panahon adi han Dios Espiritu Santo. Kay sumakan naman an aton Ginoong Hesukristo, nasiring hiya, "Pagbaya ko, may ipapadara ako ha iyo." Nga amo ito an Dios Espiritu Santo. So, yana nga panahon, yana nga generation, yana ani nga aton time, this is the time of God, the Holy Spirit. Kay hiya na it aanhi, no? So, dapat pirmi kita natawag ha iya. Pirmi kita naghahangyo ha iya hin bulig, hin giya, hin ngatanan kay ini nga mga takna iya ini panahon. This is the time of God the Holy Spirit. Para kita niya mabuligan ngan mahatag niya ha aton, iabri naton it aton kalugaringon para mahatag niya an iya gifts. Ano iton nga mga gifts? Wisdom, understanding, counsel, no? Usa pa, counsel, no? And then fortitude. Daw, iton nga makalahutay, maka-persevere until the end, magin madig-on, no? Kasi kasagaran sa aton, upod na kami, kita, maupay la pagtikang, no? Maupay la hiton pagprimero, pero kahuman namatay, nawawara an kadasig, nawawara an commitment han misyon. Salit, diri nakakahuman, diri nakakaabot ha finish line, no? Diri nakakaabot sa finish line. Makaharadlok iton kay it's not how we start, but how we end the race that matters. So, diri iton an pagtikang, bongga ka, active ka, kuan ka ngatanan, pero tikaiha, nawara na, nawara na, nagtikahinay na. That's aton gud ig-ampo iton grace of perseverance. Final perseverance, no? Nga buligan kita han Dios Espiritu Santo nga makahuman gud han finish line, makahuman gud han misyon. Kay waray gamit iton pagtikang la. An may gamit talaga kon nakaabot kita han finish line. An aton kamatayon, kon kuhaon na kita, nagmimisyon kita han Dios, no? Yes. So, the grace of fortitude and final perseverance, pirmi gud ito naton ig-ampo kay delikado iton mga nagtitikang la pero diri nakakahuman. No? Waray gamit an aktibar-aktibar naton, biri kuan kita, tapos waray ngay-an nakahuman. So, waray. Again, we remind ourselves, it is not how we start, but how we end matters. An pagtapos gud, amo la it na-matter. So, let's be consistent, let's be persistent, and let us ask the Lord for the grace of fortitude, an kadig-on, perseverance, nga diri kita makaundang hiton dalagan, hiton aton misyon, hiton aton journey tipakadto han Dios. By the grace of God, by His mercy, and by His will, aroon ta ito nga grasya kanunay. Amen. Amen. Oo, an usa pa, Brother Dave, no? It dapat ngay-an aroon naton hiton grasya hiton Dios Espiritu Santo, iton grace of piety. Iton piety, iton ba nga paningkamot kita nga magin matinahuron, magin reverent, magin maningkamot kita nga magbaraan, no? Although diri kita perfect, pero nasiring, strive to be perfect for our Father, for the Father is perfect. So, diri man kita magiging perfect talaga kay damo man aton mga kakulangan. But gintatawag kita han Dios nga maningkamot, no? Kay ada man an grasya, ada man an iya gugma. So, diri dapat naton himuon nga excuse nga, "Kay tawo la ako, kay sugad la ako hini, kay diri ko ini kaya, kay kalibutan la ini." No. The Lord is always inviting us to strive to be perfect, for the Father is perfect. So, may-ada siya calling, may-ada siya invitation nga paningkamot, ayaw pagkumpiyansa, ayaw pagpadara ito nga kalibutan la ini, kuan la ini, diri ka kuan, no. There is the grace, there is a calling, there is an invitation nga naay pagkakataon nga maningkamot ka nga maging perfect, for the Father is perfect. Paningkamot la, no? Paningkamot. Buhata an ngatanan. An mga buruhaton han pagkabaraan, aada. It's given to all of us. Everybody, waray pinipili, ngatanan nakaka-access kay it simbahan naton abri, ngatanan atubangan, kilid, ngatanan dida, waray iton lingkuranan nga para la it mga riko, ngatanan iton mapapobre, mapakablas, labi na it makasasala. No? Yes. That's for us, para iton sa aton ngatanan. So, kinahanglan nga strive. Oh, strive, struggle. Siring pa ni Saint Paul, "Fight a good fight" sa imong kinabuhi. Ayaw pagliningkuron la, ayaw paghinubya, ayaw tuguti nga magin hubyaon ka or magkumpiyansa ka nga di ka maningkamot. Kay bangin dili kita makapasar, no? Naghinubya kita, bangin kita diri makasakob o diri maka, siring pa, makaabot sa finish line tungod kay nagkinumpiyansa kita, no? Yes. So, strive to be perfect, for the Father is perfect. Ayaw gamita an excuse an aton mga weakness. Yes, our weakness is there, but it should be a inspiration for us to work harder to defeat the weakness, no? To defeat the weakness, to do more in order to improve our weakness. Kay amo ito an tawag han Dios ha aton, no? Dili magin lukewarm, no? Ayaw gud pagin lukewarm. Bagkus, magin magdilaab. Dapat amo to tawga an Dios Espiritu Santo nga magdilaab dida sa imong dughan, magkalayo, no? Diri iton maligamgam la kay nasiring an Dios, igsusuka ka, igsusuka kita niya kon kita maligamgam la. Ano ito't maligamgam? Waray klaro. Waray klaro. Di, oh, waray paninindigan. Bagan atras abante atras la. Abante la, lukewarm la, maraog, dili siya mapaso, dili pod siya mahagkot. Bagan waray, no? Waray ka panindigan hit imo pagtuo. So, importante may-ada ka talaga panindigan. Let the Holy Spirit, invoke the Holy Spirit to inflame your desire, your burning love for Christ. Yes. You know, your burning love for Jesus. So, importante ito nga may-ada kita hiton nga pag-ampo, no? Let the Holy Spirit enkindle His love in us para diri kita magparong-parong ngan pirmi it aton kusog gingagamit naton para han Dios. Yes. So, amo iton. Oh, amo ba, Brother Dave? What can you say? Amo ba Tama iton. Dapat diri kita maging siring pa man an kuan, maligamgam ba, bagan atras abante ba it aton pagtuo. Dapat duro-diretso, bagan kuan talaga it aton pagtuo, it aton pag-ampo ba. Bagan kuan talaga, hul-os na kuan talaga kita. Diri kita bagan sinisiring la na bagan kaampo-ampo la, amo iton. So, kay para liwat, dunggon an aton mga hinhahangyo ngadto han Dios. Para ba't nahihigugma, ano? Yes. Kung talagang in love ka, dapat it imo dida kasingkasing nag-uuros-uros gud iton. Hahamakin ang lahat, no? Yes. Hahamakin ang lahat para la mapahayag mo it imo gugma ha iya. Diri kay Tarithi la, waray ka na kumadto. Okay, nag-promise-promise ka pa gud nga ihahalad, susuongon ko an tanan nga mga bagyo, makahatag ko ha imo an bulan, nga tanan nga mga kakurian. Tapos pagka niyan nga gab-i, waray kumadto kay may tarithi. Waray kita hinin. Waray klaro nga. Oo. So, ayaw, no? And we ask the grace of the Holy Spirit for that, no? To enkindle in our hearts the burning love and desire to serve, to dedicate our life, our soul to our Savior Jesus Christ, no? So, amo iton. Of course, ginsusundan ito han fear of God, no? Makabati ngani kita fear, baga, hala, baga makakuruan, ano. Pero ini nga fear of God, aton ini klaruhon, pag sumiring kita nga fear of God, this is love for God. Iton ba nga, it fear kasi, iba-iba ito nga kalain. May fear nga natutrauma ka, may fear nga nahahadlok ka, pero may fear ka liwat nga nag-iikmat ka kay hinihigugma mo hiya. Ginihirutan mo hiton nga diri magsayop, diri ka maka-hurt, kay ginhihigugma mo hiya. So, fear of God means love for God, no? Kung baga nahahadlok ka han Dios, nahigugma ka han Dios, bubuhaton mo an tanan para malipay hiya, no? Nga diri hiya mag-isog, diri hiya baga ma-hurt, diri hiya magtuok, diri hiya baga masiring pa, makaagom hin disappointment ha aton, no? So, amo ito, if we fear the Lord, we love Him. We do all things nga makalilipay ha iya. And we follow His commandments, no? Amo ito fear. Remember, all wisdom, nga tanan nga kaaram, begins with the fear of the Lord, no? May-ada ka ngani kahadlok sa Dios, masakob ha imo an baraan nga kaaram. All wisdom begins when you fear the Lord. Kasi when you fear the Lord, you study Him, you follow His good, very good, good, good commandments, no? Nga makakaupay, makakapalambo sa imong kinabuhi. So, kung may-ada ka kahadlok sa Dios, ang imong kinabuhi nababaraan. Kay remember, it iya mga tutdo, it iya mga commandments, pagpakaupay ha aton. Yes. No? Diri gud siya pagpakaraot. So, when we fear the Lord, when we love the Lord, we make our lives very, very holy, very, very at peace, and very, very happy. Yes. Yes. So, ito nga, amo init fear nga bibilngon mo, no? Amo init fear nga i-embrace mo. Amo init klase nga fear nga papahalagahan mo. So, we fear the Lord. So, the Holy Spirit will, if we ask the Holy Spirit, God, the Holy Spirit, grant me the grace of having that fear of the Lord, to love the Lord with all surrender to His will, no? Kay maaram kita nga pag amo ito't aton bubuhaton, agi daw it kaupayan hiton ha aton, diri masusukol, diri masasada. An ngatanan nga kaupayan, ngada kon ikaw naghihigugma ug nahahadlok han Dios. An ito nga kahadlok, amo ito sinisiring nga love, no? Ito nga kahadlok, an pagsunod, an pagpangga mo han Dios, kay maaram ka nga it iya ngatanan nga panuyoanan ha imo, grabe nga kaupayan. No? So, amo ito. So, damo gud, Brother Dave, hiton aton baga mga grasya nga makukuha, ano, kon nasandig kita han Dios Espiritu Santo. Yes. Sanglit, damo nga pasalamat gud naton. Isusumat gud ini namon ha iyo yana ha kahanginan, nga ini nga aton programa, nakita man kamo it aton background, tikang katikang pa. Nasandig gud kami hini han Dios Espiritu Santo. Ini nga programa, diri kami hini makakapanyakan, diri kami hini makakapansibya, kon diri tungod han grasya han Dios Espiritu Santo. This Mission Possible program is dedicated, is offered to the works and to our love to God the Holy Spirit. In fact, it is the Holy Spirit who is behind all these things, no? We submit everything to the grace of God the Holy Spirit, because in Him alone all things are sanctified, all things becomes possible. Yes. Amo ito, mission possible. Okay, di ba, Brother Dave? Yes. So, with that, mga kasangkayan, malipayon gud kita yana nga adlaw, hini nga aton pagsibya kay bagan birthday gihap ini naton hit aton programa, ano? Okay. Holy Spirit, birthday han aton church. At siyempre, kinasingkasing namon nga pagpasalamat ha iyo nga naghatag hin panahon, no, hin gahin hit iyo oras para makapamati ha amon, no, makasiring pa man, makapag-interact han aton mga greetings nga aada ngada. Damo nga salamat hit iyo mga messages. Nalilipay kami hito nga nasiring pa, nagpapaabat kamo hiton iyo mga saloobin, hiton iyo mga karuyagon nga ipasabot ha ngatanan. We would really be happy to be a door, an open door for all the good things that you would like to say on air ngadto ha aton mga mamarati, no? So, han iyo makanunayon nga pagpamati, dida ha iyo mga radio, han mga nagbibiyahe yana nga nag-aabri hit iya radio station, han mga lola, mga lolo, mga nanay, tatay yana nga baga nag-aabri na hit ira mga radyo kay nag-aandam na hiton panihaponon, no? So, damo nga salamat, no, nga kanunay kamo baga nga nakaagi kita, no, nagkirigta kita yana didi hit kahanginan, oo. Ngan syempre, mahangyo gihapon kami hiton iyo padayon nga pagpamati, pagsuporta, ngan pag-share gihapon han aton mga nabatian, mga sinisiring pa, mga hibabroanan hiton mga lay people la, no? Kami nga adi yana ha iyo nag-iistorya, waray kami hinin nga mga, dili kami an mga siring pa high-tech nga mga magrayakan, no? Pero nasandig la kita han grasya han Dios Espiritu Santo, kun ano man it iya karuyag nga ipaabot ha iyo, ha mapainubsanon namon nga kaya, kun ano iton ginhatag han Dios nga mga pamaagi, adto amon ito kinasingkasing nga isi-share ha iyo, no? So, amo ito it aton baga, siring pa, guludti nga paningkamot. So, damo gud nga salamat han iyo kanunay nga pag-upod ha amon. Medyo maiha-iha na gihap ini nga aton programa. Malipayon kami nga an iba nakikirigta namon, nasiring nga, "Brother, namamati kami it imo programa." Salamat, no? Salamat sa Dios. An Dios an pagdayawon kanunay. Kay ini nga trabaho iya, ini nga mga grasya iya. Hikami waray. An aton ito motto is, "All for you, Jesus, and nothing for us." Kay iya gud la, para gud ini paghimaya ha iya nga tanan, no? Para gud la ini han Dios nga tanan. Waray kita hini sada nga ikapanhambog, kay ini nga tanan larang hinimo og ginhatag han Dios para han iya liwat mga anak dinhi ha kalibutan, no? So, Brother Dave, ikaw ba, baga san-o kita magtapos, may mga message ka liwat hiton aton mga mamarati or mga kasangkayan? Okay, so, nagpapasalamat ako kay aada kamo nasuporta hini nga amon programa na naghatag hin panahon or oras gihap na makapanungog, makapamati, sugad gihap ngadto han mga kuan, han mga may-da mga trabaho na may-da, siring pa nim, sir, may-da kuan ba, may radyo ba nira. So, sugad, o, naghahatag to nira hin time na makadungog ba han maupay na mga pulong tikang han Dios. Yes. Ayan. So, with that, mga kasangkayan, utrohon namon an mga waray pa nakapagsimba, nakapagselebrar han sagrado nga Eukaristia, yana usa ka dako nga selebrasyon ha aton pagtuo. Ayaw gud, kung mahimo, ayaw gud kamo pag-absent yana hit pagsimba, no? Kay adlaw adi nga igsirimba naton kay Domingo, ngan selebrasyon han Dios Espiritu Santo. Yes. Pentecost Sunday. So, kun mahimo, dad-a gud niyo, pangusgi gud nga madara an tanan nga miyembro han pamilya. Speaking of nagsisimba hin pamilya, bangin naton makalimtan hi Sister Sonia, no? Sister Sonia, usa pa naton nga, usa naton ka Mission Possible gihapon nga miyembro. Iton ni Sister Sonia, talagang Sonia Enrile, no? Talagang gindadara gud ito niya nga tanan nga miyembro han pamilya pagsimba because komo ilaw ng tahanan, nagigiya hiya pagdara han mga kalag han ginsakupan han iya pamilya pagharani han Dios. So, Ate Sonia, Sister Son, happy Pentecost Sunday ha imo ngan han imo pamilya dida. So, with that, dinhi la anay, ayaw, again, ayaw naton pagpasibay-i iton kabutangan hiton aton kalag, no? Ayaw pagpasibay-i kay amo iton importante it aton kalag, kay amo iton eternal, no? It aton lawas, madudubok pa, madudunot pa, pero it kalag, amo iton eternal. So, we have to take care, we have to do our very best to make sure that our soul is in good terms with our Lord. So, usa iton dida, imbitaron ta gud an Dios Espiritu Santo kanunay nga maggiya ha aton. Amen? Amen. So, with that, mga kasangkayan, magbibilin kami ha iyo. Dinhi la anay kutob hini nga aton paghuruharampang ha kahanginan, ug masiring kami kanunay nga nagpapahinumdom ha iyo. The family that prays the rosary together stays strong together. Together. Thank you and maupay nga Domingo ha aton nga tanan.